Luna, ni mata na gyud ka. Nakulbaan bi ako kay abi kog naunsa ka. Giunsa man ako pag-abot diri unya. Giunsa nimo pagkakita sa ako ah. Wala pug ko kabalo kung giunsa nga nagkaabot man tang duha. Pero nakuyapan kag kalit. Niingon ang doktor nga tungod sa kakapoy daw. Pero ang akong mahinumduman kay gigutom ko unya. Mao to, wala na ko kabalo unsay sunod na hitabo. Istoryahan ti ka sa sunod. Pero kailangan akong siguraduon nga ready ka nga makabalo. Nganong siguraduon pa man oy. Unsa man di ay ang sunod na hitabo? Ang sunod na hitabo kay nawad-an na kag balance unya nahulog ka sa ako ah. Sa ilalim sa pulang buwan, nakita di ka. Kahadlok sa imong mata, pero kasing-kasing imo'y buhi pa. Ako anak sa kalayo, tinunglo sa kangit-ngit. Ikaw kahayag nga bawal na ko hikapon. Kaya ko dautan. Miingon sila, demonyo ug tao dili angay makuban. Pero nganong sa imong bakos ang Kumusta naman imong paminaw? mawag tama. Pasensya kay maulang gid akong nadala. Gadali-dali manggug ko. Salamat sa imong kaayo sa kuha, Michael. Okay na akong paminaw. Gikinahanglan ra gid ako og pahuway. Mao po istorya sa doktor sa kuha. Luna. Natingala di ay ko kung ano man ka naabot dire. Kuan, ganahan ako maglakaw-lakaw kay dugay naman kung wala makagawas-gawas sa balay good. Kanina lang na ako ipananghid sa imuha. Pwede ra ka mo ingon og oo o dili. Unsa man imong ipananghid? Di ba ni anhi ka dire para maglakaw-lakaw? Mananghid lang unta ko nimo nga makuyugan ti ka. Sigurado kang buhaton nimo na para sa kuha? Dili ba disturbo ako sa imong panahon? Ayag ka balaka kay wala ko'y buluhaton. Maong dili ka disturbo sa kuang panahon. Kung moingon kog oo, unsay pasabot ani? Basi na kay handumon gikan sa kuha. Grabe ra pud sanay handumon oy. Ganahan lamang ko matigkuyog nimo. Wala na ko'y laing gi-expect. Pasensya ha, kay ikaw pa'y unang nakapananghid nako, pero sige, tugutan ti kang matigkuyog sa kuha. Nasayod kita nga adunay mga daotang elemento nga magbabag sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Dili natutugutan nga mulampos sila. Kay ang kalampusan sa panuway nagpasabot nga gidani kita sa demonyo.